Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ya ngai mahtawn tsun na mungga ga baw hpe tsun mayu ai. Ngai chye na ai awm dawm ngu ai ga baw re. Dai ni awm dawm de seng nna, KBC kasa hpawng, daw ba mahtu ni a kawng hka kaw galaw ai, dai zuphpawng hta e myit hkrum dawdan manit jahkrat nhtawm, awm dawm hpyi saga ngu ai ga baw hte, dai ni anhte KBC hpung masha ni gaw chyu hpyi nga re. Dai majaw, chyu hpyi ai aten hta ndai awm dawm de seng nna, ngai hku nna hkawn ai hkrang ai hpe n-gun jaw mayu hku re. Shingran laika daw kaba 1, kaji 8 hta, ngai gaw Alhpa mung rai nga nngai, Omega mung rai nga nngai, nga nna ndai aprat e, moi na aprat e anga nga ai hte, htawm hpang du na ra ai wa jahtum jalai n-gun rawng ai Madu Karai Kasang gaw tsun nga ai. Alhpa hte Omega mahkra, mungkan ndai mahkra hpe hpan da sha n-ga, shi nan nan jahtum jalai awm dawm ai hku nna nga ai wa, awm dawm ahkaw ahkang de seng ai hpe, shi kaw nga ai hpe tsun nga ai. Dai hpe English ga hku gaw sovereignty nga, Myen hku gaw achuk-achya ana nga hpe, lachyum shaleng nga, economic, military, parliamentary sovereignty nga mung shaleng ai, respect an island's sovereignty nga na mung tsun da nga ai. Dai majaw lamu ga, land is life nga baw ni, no land, no life nga baw ni, dai ni anhte hta kamsham ai makam hta, manu mana rai nna, lamu ga lahpa mi hpe Karai Kasang a chyeju hte lu madu la na, up madu la na, Karai Kasang gaw ahkaw ahkang kaba anhte hpe hpan da nhtawm jaw ya ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 26 hta tsun da ai. Bai Karai Kasang gaw anhte gaw anhte a hkrang sumla hte anhte a nsam hte bung ai shinggyim masha hpan ga, shanhte gaw nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen pyen ai u ni a ntsa e mung, yam nga ni a ntsa e mung, ga ting a ntsa e mung, ga ntsa e gumrawt hkawm ai baw mahkra ntsa e mung, up nga mu ga, nga ai. 28 kaw mung naw tsun ai. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu, nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra ntsa e mung, a up nga mu, ngu wu ai. Dai majaw, Karai Kasang Yehowa gaw shi a sovereignty ngu ndai, awm dawm ai hku nna up hkang ai power hpe sharing galaw da nga hpe mu, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe jaw ya sai re. Rai timung, dai ni anhte a Kachin Chyu Rum Bawm myu sha ni hta e context wa, dai ni anhte ning re ahkaw ahkang n lu ai. Hpa majaw n lu ai ta ngu shaloi, Adam wa Karai Kasang a gap pala n tai ai, Karai Kasang a myit mada lam, Karai Kasang a kam ai hpe, Karai Kasang hpe myit daw shangun ai, Karai Kasang a kam ai hpe kam shut kau shangun ai. Dai majaw Karai Kasang hpe n kam n sham ai Adam wa a asak hkrun lam hta, the fall of man, hkrat sum mat wa sai. Dai hkrat sum ai a majaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta mung, tsun ga ai, anhte gade npu kaw mung n taw ga ai nga, gade npu kaw n taw tim, nat a npu taw nga. Dai majaw dai ni Karai Kasang a chyeju hte nat a npu kaw taw nga ten hta anhte Karai Kasang a amyu n re. Dai ni Madu Yesu Hkristu hku nna Karai Kasang a chyeju hte anhte hpe bai lakawn la nhtawm, Hkristu Yesu hta rawng ai myit nan rawng nna, Yesu Hkristu hta awm dawm ai ahkaw ahkang, Karai Kasang a myit du myit dik ai gaw Yesu gaw rai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw Adam a Karai Kasang a target ngu ai yaw shajawng jahta hpe shai mat shangun ai hpe Yesu gaw target hpe hkra hkra galaw ya lu ai, Karai Kasang a myit du myit dik ai hku nna shadik lu ai, shatup lu ai wa re. Dai rai majaw Madu Yesu Hkristu hta noi nna, dai ni anhte lai wa sai ten hta, nat npu kaw taw ai rai timung, Dai ni Hkristu Yesu hta Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai hku sa yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai awm dawm ngu ai sovereignty ndai gaw anhte lu la na re. Dai hpe dai ni anhte KBC hpung masha ni hpyi ai, daw lahkawng hku na anhte akyu chye hpyi ai majaw lu ai ngu ai hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai gaw 1 Hkawhkam, daw kaba 3 kaji 9, 11 hte 12 gaw ma tsun nga. Dai gaw Shawlumon hkawhkam wa, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Karai Kasang e, na amyu de, nang Karai Kasang ra tsaw awng hkrawng ai hku nna, chye up chye hkang nna, atsawm chye zinlum woi awn nna, ndai ahkaw ahkang, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu ai nyan hpaji hpyi ai re. Dai shaloi, Karai Kasang gaw shi a myit hta grai hkra nna, kyu chye hpyi ai wa Shawlumon hkawhkam hpe ahkaw ahkang ya jaw ai. Shi hpa baw tsun ai ta? Nang gaw da, na a nga mu nga mai lam nang n hpyi ai, nang asak galu u ga n hpyi ai, na a hpyen wa asak hpe mung nang n hpyi ai. Nye a ra sharawng awng ai hku nna, nye amyu hpe Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu nga nna, Karai Kasang a myit ra ai hte maren tengman ai dinghpring ai mai kaja hku nna, up hkang chye na, ndai hpe hpyi ai. Dai rai majaw, nang n hpyi ai, nga mu nga mai lam, asak galu ai lam, hpyen wa hpe awng dang ai lam, mai kaja lam, mahkra hpe mung jaw na nga nna tsun da nga. Dai majaw dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw bai matut tsun ai, nye mungdan de dinghpring ai hpe shawng tam mu. Nlang hte nanhte hpe kahtap na jaw na, jaw ai Karai Kasang re ai, kasha shingtai hpe jaw kau kau du hkra pyi anhte hpe tsawra ai. Dai rai majaw, tsawra nna anhte hpe kaja dik ai hpe sha jaw ya ai Karai Kasang re. Dai majaw Madu Yesu gaw Mahte 7:7 gaw tsun nga, hpyi u, hpyi yang, lu na, tam u, mu na, akawp u, hpaw na, jaw na ngu ai Karai Kasang kaw anhte hpyi ai re. Dai majaw dai ni anhte a matu hkrak dik ai, kaja dik ai hpe hpyi na, anhte gaw ahkaw ahkang nga ai. Hpyi na hpe mung Karai Kasang sharawng awng nga ai. Dai majaw dai ni awm dawm hte seng ai hpe dai ni anhte akyu hpyi ai gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe anhte hpyi nga ga ai. Shawlumon hkawhkam zawn, Karai Kasang myit ra ai, Karai Kasang a sovereignty ngu, Karai Kasang mungkan ting hpe shi a sharawng awng ai hku nna, woi awn zinlum, up hkang, up reng chye na, ahkaw ahkang anhte hpyi ai. Dai majaw, Yawhan 15:16 hta mung, nanhte ngai hpe lata la myit dai n re, ngai she nanhte hpe lata la ai. Kaning rai nme law, nanhte pru sa nna, myu baw sang shagu hpe i, sape shatai na matu n tsun ai, nanhte asi grin nga lu nna, nye a amying ningsang hpe gang nna, nye Wa kaw hpyi mahpyi lu la mu ga, ngai nanhte hpe lata da ai. Dai majaw dai ni anhte KBC hpung masha ni hku nna, awm dawm hpe dai ni anhte hpyi ai gaw, Karai Kasang a myit du myit dik ai hpe hpyi nga ai lam re. Masum hku nna, dai ni anhte Wunpawng Hkanan mungdan a namchyim hpe, Yehowa Karai Kasang a mungdan a namchyim ngu ndai hpe, anhte asak hkrun lam hta gaw gap ra nga ai. Tinang a asak hkrun lam, tinang a kun dinghku hta pyi Karai Kasang a myit ra ai myit du myit dik ai hpe n lu shadik, n lu shatup jang, anhte a kun dinghku hta mung n lu gaw gap na, anhte a nawku hpung hta mung n mai gaw gap na, anhte a myu sha lam yan, anhte a mungdaw mungdan ngu hpe mung gaw gap lu na lam, ra rawng wa ai gaw byin shangun ai. Dai majaw dai ni anhte dinghku hta, jahpawt kalang, shana kalang anhte chyu hpyi chyum laika hti n-gun la na, rai sa shinga saga ai, ngu da ai rai majaw, dai ni anhte family devotion, Karai Kasang a mungga hta, nawku hpung hta sha n-ga, nawku hpung hta shanglawm taw anhte dinghku shagu hta, ndai grai ahkyak ai, Karai a mungga hta, hti matsing sumhting ai, n-gun la ai, chyoi pra ai wenyi a jahpaw jahprang ai hku nna, dai ni anhte asak hkrun lam hpe gaw gap ra, jahpawt kalang, shana kalang, nta gaw, dai ni anhte family devotion life hta e, ndai namchyim hpe gaw gap ra na re. Dai majaw, Karai Kasang a matsun mungga hpe bai de hkra de n myit na matu, dai matsun mungga hpe kamsham nna shadik shatup na matu, dai hku hkawm sa rai yang, nang myit ai kaw du, maw lam byin, awng dang na re nga, Yawshu 1:8-9 hta tsun da nga ai. Dai hpe mung dai ni anhte a asak hkrun lam hta, tatut gaw gap let ndai namchyim hpe gaw gap sa wa ra hpe mu mada hku re. Bu Hkawm laika 13:26 kaw na 30 hta mung tsun nga. Paran nam mali kaw e, Kadesha ngu mare shara kaw, yawng wa but taw sai. Htaw Hkanan mungdan hpe sa du nna byin yu shangun ai nhtoi 40 ya du re. Rai timung, bai nhtang wa ni, Yawshu hte Hkaleb yan hta lai na kaga ni gaw, Karai Kasang hpe kam shut ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na malai, kanyung kanyang na, myu myu rai na Karai Kasang hpe gumlang ai, Karai Kasang hpe shi lang n-ga rawt malan ai hku nna shanhte galaw ai majaw, dai ni 40 ya ngu ai sa kawan yu nna, sa du kabye la lu nna, bai nhtang wa na shang madu na, n mai byin mat ai sha, 40 ning kawan hkawm mat wa ai. Rai timung, hpang na daw da e, Yawshu yan Hkaleb woi awn ai hte 40 ning ngu ai ndai gaw, bai matut na, gaw gap la lu ai Karai Kasang hte manaw nsen nsam langai sha byin tai hku nna, Yawshu yan Hkaleb woi awn ai hte, jahtum hta e, Hkanan mungdan hpe shang madu la lu ma ai, gasat la lu ma ai, awng dang la lu ma ai, dai ga lahpa mi ngu ai mungdan, dai ni anhte hta e gaw gap nga ai hku re. Dai majaw dai ni anhte hta e, Karai Kasang Yehowa a ra tsaw awng hkrung ai hku nna, anhte hkawm sa lam hta, Madu Yesu Hkristu, Yawhan 14 kaji 12 kaw na 13 hta tsun nga, dai gaw hpa baw ta, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai mung galaw lu na re, dai hta n-ga grau ai mung galaw lu na re. Nanhte nye mying ningsang gang nna, nanhte ngai kaw hpyi myit yang, hpyi ai hte maren ngai galaw na, nga. Dai galaw na lam hta anhte mung anhte mai kaja lam Karai Kasang matsun mungga hta tatut galaw sa wa nna, Karai Kasang mung shi a kamsham ai kashu kasha ni hpe shi zinlum ai, woi awn ai, Hkanan mungdan a namchyim hpe lu hkra jaw ya ai Karai re. Dai majaw dai ni, anhte Wunpawng Hkanan mungdan hpe shang madu lu na matu, anhte hta dai ni Karai Kasang sharawng awng ai gaw, n-gun atsam hte n re, hpung dagu hte mung n re, nye a wenyi hte sha dang lu na re ngu ai Zahkaria laika daw kaba 4 kaji 6 hta tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni wenyi asi jahku gaw, anhte hta chyoi pra ai wenyi jaw nna, Yehowa Karai Kasang a mungdan a namchyim rai nga ai Wunpawng Hkanan mungdan hpe shang madu sa wa ga, ngu nna n-gun jaw let, hpungdim dat ai re. Chyeju grai wa sai.